Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Nathum saikora ringphāda leira da shitsanga. Aja ithumna kannalāk kahai, kala special sālāk kahai, worship makhu maramli ngasangngarumpai sāsa. Ithumna thei kajiya, ithum mirinli katam kashā kaji hi kannāmeithui kaji phase akhana. Ithumna khamathā worship li kālaga, khamathā awor tamkhui chitharan, ithum mirinlila khamathā value chi add sālaga, mirin ringkaphāla ringphāmei papamei. Lairik katam kashā kaji hi ithumwui textbook chili khi zangkhala chi pālaga exam pass sākhavai mang kapā china maningmana. Kha ithumwui mirinli, na i khi themlaga, iwui mirin, nawui mirinli khamathā otsak, khamathā behavior kala ithum ningchuk mathāsang khangasak, ithumwui skills mathāsang khangasak, ithumwui mirinli successful sākhangasak kajiwui kashok kazang tamkakhui hi worship khamathāli ithum tamkhuipai. Chiwui vang eina ithum hi worship khamathā khalei kajili important sāpapamei. Ithumwui apam, mathālāk eina Ukhrul town hili ithumna thei kajiya, private institutions ranu, government wui ranu, worship kachungkha leida lei. Khamathā kashi ithumna katongkhala theipapamda lei. Arui ithumna 2023 session hi kupsang rāda lei. 2024 session hili worship katharla rāshokkida leida lei. Chieina arui ithumna worship kathar akha zingkum haophokkida leida khaleiwui maramli ithum teomeikha discuss sākhavai sāra. Worship hi maramli thukmeida theisa, thukmeida theikhuisa. Worship hi kachikathā worship khala, kathāda athumna sāmikida lei. Worship hina leida khaleibing hiwui eina kathāda ngateida sākida lei. Kala ithumwui naongarābing worship li katam chitharan, themsangmeilākrala, mathāsangmeilākrala, or worship hina ithum yaruiwui vang khi haimihaida leikhala kaji chi ithum teomeikha theikhuikhavai sāsa. Chieina arui hi worship hi maramli discuss sākhavai guest khani rāngarumhaida lei. Rimeikapta worship hi maramli, worship hi aming hi hāngngaida lei, Simple Solution School kajina worship hi aming hi. Hiwui maramli thukmeikharda special guest khani hina hāngmira. Ina anili introduce sāmika, kala ithumwui chānphai hi maron maron zattākhavai sāsa. Rimeikapta Kuira Starlight Kashung, ana proprietor kala principal na school hiwui, kakhaneli Kuira Sothing Kashung, co-owner and guest faculty. Ojā khanili talk show hili welcome sāda leiya, kala naniwui atam kasak leisālala show hili rāzangwui vang chungkha ningshiya, ringphāya. Nani khanili chānphai sākhangarumwui mangā eina school hiwui maramli ithumna chungmeikhar theilaga yaruiwui vang kannākapai ngasāra da shitsanga, ningshiya. Okay, ara, chānphai hi maron maronda zatvākhavai sāsa. Chieina rimeikapta ina worship hi maramli ina Kuira Sothingli khangahān sāhaoga. Simple Solution School kaji hi kathāda rātāhaokhala kajiwui background hi teomeida theingai. Ina athang mention sākahai thāda ithumwui Ukhrul town hili government wui hailāka private la institutions kachungkha leida khaleina. Chieina worship kathar hiwui darkar kasā hi khikhala, kala hiwui shongza hi kathāda rālaga rākashokhala kaji nawui eina kashakha nganākhavai sāsa. Rimeikapta Sorinthan Haorei, thank you so much, talk show li hokhami vang. Simple Solution School chi hi rimeida Simple Solution Coaching Center da leikasāna, Viewland li. Hi kathāda haophokhala jiakha 2017 kum chi ina coaching center hi haophokna. Kala katamnao kathum mang kharāna, first time sāda. Okay. Ringphānāya. Ina katamnao kathum mang chili mathālāk eina iwui kashap khuishokla train sākhayangna. Mathang mathang vāmamān chieina ishi ojā tarākhana ngachon papamei, kala katamnao chi chungsangmān chungsangmānlaga 40 rākatāna. Okay. Chikum matric thālaga Ukhrul district wui rank 1 hi ishi coaching center wui eina shoka. Ringphānā kahaina. Ringphānā kahaina. Kha ringphā maronda kha ina mavāpai kharā, kala iwui khavāt akha vang, i tarākha maringphāthuda. Chikum chi 83.3 na percent shoklaga, ana rank 1 tāna, Ramkashan Kharei. Ishiwui page li sangmi leira. Okay. Kala, ana khuilaga mathematics li 83, 83 ka 84 khala score sāna, exact maleira, ili pheomihaolu. I kachungkha question sāhaoda. Khiwuivang eina iwui coaching center 40, katamnao 40 khalei hili khiwuivang eina star mark akha mashokra thukla yangda. Tarākha machukhaira. Kala shimli unglaga kachungkha preparation sākahaina. Okay. Board pattern na kathāda ngahān. Kala board na ningkachāngna khida prepare sālui, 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 sāluilaga next year rākathā sāna. Kha chikum chi ili regret sāsālala, ili compensate akha sāmihaowa. iwui naoshinao, ishi katamnao coaching center chiwui eina, kathumna NERIST shoklāka. NERIST class 10 level wui chi ya. Okay. Manipur wui tribal katonga hili seat tharuk kakhuina, chili ishi tuition center wui eina kathum kashokna. Kala kathum waiting list kashokna. China iwui ningkachot, iwui maringkaphā chi compensate sāmi. Okay. Kala khanao kum pa chi 2018 to 19 batch hilila 84% eina ishili matric li, ishi naoshinao akhana rank 1 tāya, Ukhrul district wui. Khavang pam Marchang da Rihanaona. Okay. Chikum awui mathematics li 96 kākahaina. I ringphānāya, i mathematics ojā kasāda. Great. Kala chikum chi ishi coaching center wui eina 90 plus hi mi tharuk kashokna, star mark hi. Mai 80 plus pa chi i exact count masākhuithura. Okay. Ina thāda star mark pali kateonao ka focus sāngai khamei yang. Alright. Kala chikum chi NERIST vākathāli ST category li maningla general category na ishi naoshinao akhana katamnao khala akhana rank 2 khaungna. Thotchanla VS Zimik da. Okay. Kala chithāda zatpa mamānlaga chiwui another year kum, chikha 2019 to 20 wui batch. 19 to 20 wui batch li matric result kashok hili, Ukhrul district li first time lepoida khuiya, 91% shoko, Ukhrul district wui rank 1 ya. Ishi katamnaona, mathematics li 99 score kasāna. Higher mathematics li 98 score kasāna. I ringphānāhaoda. I kashap eina da train sālāka. Kala second pa china Thotharin KS da, Choitharnaona. Ana mark hi mathematics li 97 score kasāna. Kala awui percentage na 89.3 na score kasāna. Chithāda Ukhrul district rank 1, rank 2 da ani khanina chithāda khuimi. China 2017 to 18 li rank 1 khuimiya. 18 to 19 li rank 1 ishili shokngasaka. 19 to 20 li rank 1, rank 2 da shokngasaka. Kala chikum chila mathematics li 90 plus mi tharuk kashokna, 99 akha kazangna, 98 akhana, 97 khanina, kala chithāda 90 plus da kataila zangpapamda lei. Ili chiwui hunakha chiwui journey china ili kachungkha ringphāngasaka. Kala corona, ishi COVID-19 china coaching center chi masāpaila shungthuikahaina. Shungthuilaga shimli train na thāda shimli iwui naoshinao akha khanimang ishi achonwui nao iwui, ishi pāwui apāda ina akha khani train sālaga NERIST vākathāli khanini shokluikahaina. Kala shili ili kachungkha encouragement, encourage sāmi, kala ili morally boost sāmikahaina. Okay. Kala achukumla NERIST kathāli ishi ameiwui nao akha. Ina train sākakāna, NERIST akha shokngasaklui. Hina maram sālaga ili khi phaningkhuingasakhala jiakha, alright, ina lairik tamkhami kateonao mashungda leikha, iwuimang akha khanili matanghaila, school sholaga, naoshinao kachungkhawui vang tamkhuipai ngasāranu da school hi plan kasāna. Okay. Kala iwui simple solution hi mashoranglaga, ina mirinli ningchāng sākhiva, khikhala jiakha, iwui naoli, ya, Delhi Public School li tamkhuingasakngai yang. Quality leilāk eina khamathā school chi ya tamkhuingasakngai yang da kahao kahaolaga, ya, mirinli masamphangra kaji maida da phaningninglaga, thākha, iwui naoli mavātamngasakrala, rāsālala, school chiyākha khamathā chi ina try sālaga semkashap akha, try sālaga semkashap kaji khoyo. Semkashap akha, iwui naola, miwui naola katonga zangakha kannā masāmarala da phaninglaga, yes, iwui shimkhur hi ishi, iwui pharānam ishāmeina. Iwui shimkhur hina khila cho thākha, ishi school hi yanglaga mathāmeithui school semkhavai da try va sāyangsei da. Okay. Simple Solution School da rākatāna. Okay. Ningshinaira. Okay, ningshire, Kuira Sothing Kashung nana, nawui journey, kala school hi kathā rā kashokla kajiwui hāngmi kahai chi. Interesting sālāka kala nawui contribution wui manga eina katamnao chiyākha successful sāda, achieve sāda khalei chi chungkha ringphai, ringkaphā paona ishi Tangkhulnaobing hi, yes. Hiva hi stereotype chini ka ngazanlāk chila matheimana, Tangkhulnao maths li ngazanlāk, ngazanlāka da hāngakha katamnao chiyākha kathem leida khalei pao chi shālaga ringphai. Ina kakhane sāda Kuira Sothing, sorry, Starlight Kashungli khangahān sāhaoga. Worshim hi arui Kuira Sothingna hāngkahai thāda nani mainaonina matailāk eina naniwui ningrin akha nani vision ngarumlaga semda khaleina da hiwui theikakhui leida lei. Chieina nawui shong eina Worshim hiwui vision hi kathāda leilākda lei do? Objective teomeikha share sāhaira, kha chili ngarumlaga vision hi kathāda leilaga Worshim hi semkaki do, kathāda zatvāngai do kaji hila nawui eina kha theingaida lei. Ningshilāk haira, Ojā Sorinthan. Itona teomeikha school wui maramli hāngmihaira. Arui school lingkangailaga hotnāngaida khalei hi inina machuk ngarumlaga, machuk ngarumrālaga, shimkhurna machuk ngarumlaga, naoshinaobingli matailāk eina quality education khami hi sāngaiya da iniwui common vision chi khaleilāka. Okay. Katamnaobingli common sālāk eina katamnaobingli quality education kajipa hi yang. Ukhrulli school khamathā thā leilei ko, reputed school Ukhrulli aming phaolāk kahai leilāk kahai yang. Leida leilāka. Arui inina vision khikhala jiakha arui inina machukda khalei, shimkhurna machukda khalei chiva thāda quality leilāk kahai education, holistic education kaji hi platform hi semlāksei kaji hi, hiwui quality education hiwui khamataiya kharing akhana kala katamnao akha kaji hi naoda BA kuphailaga, MA kuphailaga, i hi sāra da decision masāpai ji. Tamda leilaga foundation thākha eina semmihailaga. Ana okay civil service thāngai jilala, or iva pastor sāngai jilala, or iva theologian sāngai jilala, businessman sāngai jilala, lairik katampa chi, chipa chili mathālāk eina foundation chi mathālāk eina semngai jilaga foundation hi graduation, master thāli makasemmana wo, iwui theikhuili yang. Hi high school atamli. Right. Mathālāk eina semngai. Chieina chi basic foundation chi strong sālāk eina semmingai hi platform hi mingai ji. Thāda ithumna hithāda platform thālāk eina semmihailaga foundation thālāk eina katamnaobing chili tammihaoni jiakha, kathema ojā sāla tarākha shokranu yo. Potential va leilāklei ko ishi school naobing, ishi Tangkhulnaobing yang, ishi Tangkhulnaobing potential leilākda lei. 90 percent, 91, 90 plus percent kashok hi leilākda lei. Chieina ithumna foundation thālāk eina semmihaoni kajiva, athum hi civil service thāra jilala, iva engineer sāra jilala, doctor sāra jilala, or iva yaruiwui shipa sā, public leader jilala, themlāk eina mathālāk eina tamkhui kahai mi akha sālaga shokranu da chi semkhavai da school hiwui vision chi yang. Okay. Quality education kala chiwui ningrin leida khikha kasāna laga arui hānghai thāda. Chiwui vision hi maths, science kaji hili iwui, ishāmeiwui naola zangpam, izarwui naola zangpam, shimkhurwui mila zangpam. Ishi Tangkhulnaona kahāng thāda maths, science li khangachee hi khalei wo. Ina mathālāk eina school hina mathālāk eina tammihaikha maths, science hi any subject thāda, art, khikha social science wui thāda, Tangkhulwui thāda, ithum mathālāk eina tamkhuihaikha hi masakmana mo. Right. Hi ithumna mathālāk eina tamkapai subject, interesting sālāk kahai subject la mo kaji hi. Chiwui mindset chila haimingai naoshinaobingli yang. Okay. Ya, chithāda katamnaobingli vision leilāk eina khamathā katamnao semkhui ngasakngai kaji hi school hiwui vision yang. Okay. Iniwui ningrin, shimkhurwui ningrin, hiwui maram eina thāda sāsāna. Okay. Ningshihaira, Kuira Starlight nana nawui Worshim hiwui vision mention sāmiki. Arui hānghai thāda science eina maths hi katamnaobing khangachee hi lumshanlāka, kala athumli mathālāk eina train masākakā, mathāda matamkhami ka athumwui eina, athumna mahotkhanā khala kajipa chi, ithumla kachungkha question sāpapamda lei, nashi Worshim hi manga eina hiwui barrier hi breakthrough sāra kajiwui shitkasang kachihān leida lei. Ina Kuira Sotinglila, arui quality education da hāngshok chili ngasunlaga khangahānhaoki. Simple Solution School hi the rest of the schools leida khaleili kathāda qualitatively kathāda ngateisāni khala kaji chi theingai. Arui ithum reputed sālāka, aming leilāka, Worshimla leipapamda lei, hotnāda khalei lei, kachichāwui Worshim chi capacity athishurda hotnāda khalei kachungkha lei. Ina yaruina theingai aran, avā avābing matailāk eina katamnaobingna athumwui nao rārāhaiki kaji, katamnaona rāngai, rātamngaipai khavai, theimeipai khavai. Simple Solution School hina quality wise eina Worshim kateili kathāda ngateisāra do kaji chi kha theingai. Kala nashiwui Worshim kashok hina ithum apamli healthy competition leipairala qualitatively kajila kha theingaida lei. Hiwui maram hili rimeithuida i school khangateiwui eina kathāda ngateira khala kajipa chi i tarākha mahāngtheithura. Chikha school khangateina kathāda sālākda lei khala chi i each and every detail i matheithuwa. Okay. Chivang ili excuse sāmihaolu. Kha ina katheiliva, Ina katheiliva, ithumwui apam hi, obviously, quality kateonao ngachānao kada khuiya. Hi pa hiva competitive exam na proof sāda leilaga, ithum competitive exam kahakli mashokra jire. That means ithumwui college education hi suitaira da khuiya. Okay. Iwui theikakhui thākha, ishi school na kathāda sāra khala jiakha, akha khani pa ina mention sāmihaoke, khangatei school li compare masāke, compare sākashapla pangshap maleimana. Iwui school li kathar semkāyina, infrastructure la mamathāmana. Kha the best ishina khi sāmishapra, kathāda ishiwui plan eina, arui Indian education system eina kateonao kathāda ngacheipaira khala jipa jipa hāngmikei. Okay. Lairik pa hi phap katā makatā jipa chi matheila, the question answer memorize sā hi iva erase sāhaora. Question answer memorize masāpaimana. Phap tālaga ana phap katā chi online na kapiranu. Okay. Hina ithumli khangachei akha sāpai. Kakhane iwui theikhuilāng jiakha mathematics, i mathematics ojā akha sāda. Mathematics hi phap matāla practice sālui sāluilaga sākakhui pa chi i shimān ngasakhaora. Kala hi kali lei, ina hi kashoi kapan hi kali leisākhala da iwui theikakhui iwui experience athishurda kaji khayo. Hiwui analogy hānglu jiakha ithumva awu kazālala exercise sālu jinu. Akhana kazālala exercise sālu jinu. Cancer taisāla exercise sālu jini. Indian education system ya. Okay. Kha inava, ina khamchupai na kha akshi kazā kha akshiwui ari shaihaolu. Rai ngasakhaolu. Kala ami kazā kha ami kazā kazāwui ari sangmilu kha rai ngasakhaolu. Chiwui thili exercise sālu thākha themra, thākha phasā mathāra chi kasāna analogy ya. Okay. Chieina basic foundation course, kala in the foundation course, kala khangatei pong liakha akhali hānglu jiakha core mathematics. Hi pa ina naoshinaobingli mathālāk eina phap tāngasakngai jiya. Thāda maphung phāphāla. Chithāda once phap tālaga foundation mathālāk eina phap tāhaira jiakha atungkha kachiva iya masakmana da khuiya. Okay. Kha foundation hina sakmeithuiya da khuiya. Right. Chieina school khangateiwui eina compare sā maninglaga iva foundation chili mathālāk eina focus sāhaoke. Kala kakathumali practical approach. Practical approach. Chānjam pali hiwui room hiwui square feet hi kayākha kaliang da hi class 9, 10, 9 mensuration li zangda. Hi room akhali zanglaga ithumna square feet hi onmamān, onmamānlaga khotshoklaga ithumwui paper li ungkhotlaga ngaraichāda tākhangasak. Kala chānjam pali football court akha chaose, volleyball court akha chaose. Chi yekkakhui chi, paper eina yekkakhui, compass eina semkakhui yekpai jina wo. Hi knowledge kateonao leihaiakha, ithum practical li thāda sāpaiki ji. Okay. Ya. Kala example akha hāngsa jiakha, arui yāmguili zanglaga, oh, ithum climbers, climbers da ba memorize masāpamsāla, creepers, trees, herbs, shrubs da masāpamsāla, yāmgui akhali zanglu, kala hi pali, cho yanglu, hithāda hibing hi climbers hoko. Okay. Oh, hikathā ayur hili athumli tree hoko. Oh, hikathā ayur hili herbs hoko da, chithāda tamsei pānna mong tāmimara da, iva machukhai. Okay. Chieina, okay. Point akha khanimang hi ina thāda mention sāna, tarākha zangrāsāpai kha, hi mention sālaga ngasāmsāke. Alright. Ningshire, interesting sālāk kahaiya approach ngasāda leiya in terms of quality. No worship hi interesting sāra da khuida lei, arui eina khanganāda khalei hina. Ina next question hi principal li ngahānhaora, nawui worship wui special sālāk kahai or salient features bing hi kathāda leisāra do? Ara kathar sāhaokida minla matheirang sāthukida, hithāda leira ko, hithāra ko kajipa chi, nawui eina teomeikha khatheingaida lei. Ningshire, arui school li kathar lingkāki kaji, ithum iwui shimkhurna ata kahāng thāda quality education li focus sālaga sāra kaji hi khikhala. Chiwui salient feature jiakha, number one li naoshinaoli lairik tamkachithei hi. I school, high school li school mati phāshing jiakha kai. Okay. I thuikahai iwui high school life li ya. School akhali vālala, akhali vālala, ojāna blackboard li front li nganinglaga, pa, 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 para ji, pa, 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 pātāhaora, tamchithei tāhaora, kala hāngmihaora, laga kuphaira jiakha question answer milaga, copy it down, note it down. Laga hi bahar sālu da exam li hi question hi rāra, rāra da tam. Chipa chi maningla, lairik tamkhami hi subject chiwui concept chi clear sālāk eina katamnaopa chili tammingai ji, ojā china yang. Okay. Concept clear sālāk eina tammingai ji. Concept chi ana clear sāhaira jiakha topic chiwui maramli, chiwui issue chiwui maramli, Chiwui subject chi maramli a phaptāhaora kaji hi shitkasang lei. Chieina number one li hāngsa jiakha concept clear sālāk eina tammingai. Any subject yang. Kakhaneli interactive learning. Ithumva ojāna tammi, katamnaobing pam pam no kapil kashokhai kajipa chi masāla. Class akhali shiva period hi machukda khalei pung akha. Thangkhali period phangā mangra. Tharuk shini kumra period phangā mangra, period akhali pung akha. Pung akha chili ojāpana 30 to 35 minutes tamchitheira, 25 minutes ya interaction atam sāra. All the student, katamnao classroom chili leida khaleiya. Thāda classroom hi, classroom akhali katamnao hi 35 shikha. Hina maximum sāsi kathā chi khikha sākhavai sāda leiya. Okay. Laga chi student teacher ratio hi leiki jila? Teacher. Okay. Laga chili lāngda, katamnao rama hāngphang thuhailaga ojāpa china katongali ngarinda mayangsangkhara chi yang. Right. Chi drawback pa chi malengsangmana, 35, at the most 40. Thāda under any circumstances 40 makhalang yang. Ojāna 35 to 40 minutes tamchitheira, 20 minutes chi every student classroom li leida khaleibing chili ngahānra, katamnaonala ngahānra, ojānala ngahānra, laga interaction sāngasakra. Okay. Laga interactive learning chi, chithāda leingasakngai yang. Chiwui mong eina school hi khikha sāngaiya. Laga lairik khikhawui hila conceptually 50% focus sāra. Contextual, lairik chili question answer zangda khalei chi thāda 50% jaosai. Kha conceptual, lairik chi topic maramli 50% va, lairik chili question answer mazanglala. Aramla concept chi mathālāk eina phaptāngasakhailaga, question kathāda hāngsida twisted sālaga khangahān khi hi chini khala. Chithāda textbook question mangli focus masāla, concept pa chi clear masālala da chipa chili focus sālaga, okay, tammingai yang. Okay. Kala kahāng thāda next point li basic mathematics chi. Class thāda 3, 4, 5, 1, 2 va just common 1 plus 1 chimda lei yang. 5, 6, 7, 8, 9, 10 va haikha chi basic mathematics kana foundation hi tamra, ishi school. Chili focus sā. Okay. Chipa chi tamkahailaga i theikhuili maths hi tarākha sākahai maphaningsai kaji hi. Maningkha ithumna maths jiakha, chingro sāra chi tam mamāya. Chithālāk kawui laga, atam kahāng thāda practical teaching pa hi. Li ojābingli, ithum ojābing ngarumlaga practical teaching pa hi atamli tamchitheingai. Atam kahāng thāda hili apple hoi, national apple hoi, picture pali kachithei maningla hili apple hoi, chānsāda apple ya. Laga hili chair hoi. Class 1 hili tammi chi. Okay. Nursery, KG tamkha. Practical sālāk eina hili hi hoko, hili hi hoko da, laga visualization, TV kathā yanglaga simulation, thāda TV kathā yanglaga hi hi ko, rā Loktakwui maramli tammi chi. Ithumna matāra Loktakwui TV chi, chi clip nao khuilaga hina Loktak ko, hithā ko, hithā ko kaji chi. Chithāda tammiakha katamnaobing chi sāngmeida ningli kazang, right, lei ko. Right. Mamalaila yang. Chieina practical sālāk eina chithāda tammingaiya. Ethical studies hi darkar sālāk eina phaninga, ithum nina discuss sālaga yang. Chingri chiramo ishi Tangkhul tuili yang. Mikumo akha kharing kharakli khi chingri kathāda ringra, kathāda mili dealing sāra, kathāda mili ngahānra, kathāda mili ngasottamra kaji hi, hi ethical studies hi akha. Okay. Hila tammingailākda lei. Kala school li hili kathāda zatmeili khala kaji iva Ukhrulli kapam lam pamda kayākha matheimakho. Thāda makathei thāne. Kha school li current affairs hila tammingai lei, current affair analysis, the current issue analysis yang. Ai India wui square kilometer kayākhala chipa chili focus sāmi, arui Manipur li shokda khalei Khonjai eina Meitei hi thāda communal clash shokda lei. Communal clash hi khili ho. Kala hi kathāda lei kaji hi, hithāwui current issue hila katamnaobingla kathei darkar sāi. Right, right. Chi phaning. Chieina chithā chi tammikhavai sārama, da ini plan semmamanlaga yang. Ini chi machukda khaleine. English hila, spoken class hila khuimira da chila machukda lei yang. Thāda English kapitheilala mamatuishok katheilei practice masāthu kayang. Chikathā chi thāda spoken class thāla khuimisi kada yang. Chikathāla machukda leiya. Laga ishiwui school li athang kahāng thāda, ithumna kahāng thāda, ana tamkhami naoshinaobing NERIST chi, North East Regional Institute of Science and Technology da engineering college na, central wui na, Arunachal li, arui Nirjuli, Itanagar lemli. Sākhamina hi, one of the finest after IIT Guwahati wui thili, next li hi kazangna. Laga ithum kaphungnao vang kaphāna chi chang. Da hi awui katamnaobing ana tamseikhaibing hi thāda mathang thang shokshapda leiwo. Laga hi tamlaga mathālāk eina katamnaobingli focus sā, ava pung akhamang tuition khuikhami da. Kha chi school li katamnaobingli mathālāk eina focus sālaga sāmihaoni chi. Tamkhaibingva thāda chi opportunity chi khuikhavai ithum ngarānmisa da chi, chila machuklu pamda lei yang. Laga career counseling hi, graduation kuphaiwui thili, Shillong li, Delhi li, Mumbai li pamzatbing theileira. Ayarlari tamzat. Career counseling na tam rakhali BA katamhai atamli, doctor hi thāda sāpai china da tamkhami hi huina haowa ivanga. Laa sākhaibingna musical wuili thāda line li zatpai kaji hi atam leida leikha tammisa, hāngmisa chiakha ivang step chi rimida advance sālaga khuipai lei yang. Chieina engineer sāngaipali ava commerce tamthuihaida, arts tamthuihaida. Laga BA, BCom tamhai thili engineer sāra chibing hi thāda sāpai chi huina jila. Chieina career counseling hi thāda high school atam hili. Atam atamli mathālāk eina, matui kashap, thei kashapa, theivā kashapa mibingli holaga hi career counseling hi sāmingaiya. Kala, khanaowa sāda salient feature li chi katamnao avava hi performance based assessment hi sāngai chi. Kachāng akhawui lung chili awui classroom li performance kathā, test kathāli kathā, or ana ojāli kathāda dealing sā, katamnaoli katamnao kathāda ngasoda lei, ojāli kathāda dealing sāda lei, kathāda lei chi katonga, awui test result na kathāmeida lei, awui pick up na kathāmeida lei chi katonga hi performance based review da every month la, every 2 month la, thāda hithā hila review sālaga assessment sāmingai chi. Okay. Da thāda inina machuklaga, ito inina kala shimkhurna machuklaga hithāda sāyangsei da thāda machuklaga sāshokngai chi. Arui hibing hithāda leilei, Ukhrulli sākhamathā tarākha leida lei yang. Thei pamda lei competitive sāngaroklaga eina leida leiya. Athumna kathāda sāmeili khala kajiva ithum mahāngrāthura. Iva Ukhrulli ungkapam hi thāda kachāng tharuk shini lim lākranga. Okay, ajakum ungkapamlāka hi. Okay. Corona atamli kapam jin pampaimada yang ram yang tamli haoda yang. Thākida school hiwui kathā zatmeili khala kajiva iva matheiranu kha ishina sāngaiva arui chiwui mong chieina. Okay, okay. Ningshi ningyānglākda lei, nathum nashina arui plan semhaida khalei salient features bing chi, if implemented successfully, the quality leilāk kahaiya worship akha ngasāra da khuida leiya. Ningshi arui, chili base sālaga ina Kuira Sothingli ngahānshankei. Mathālāk eina ithumwui quality education hi misei jiakhava staff, teaching staff, faculty hila quality leilāk kahai ngasāra, ngasāphalungki kajina da khui. Eina nawui worship hiwui faculty bing hi, staffs bing hi, kachikathā leido, kachikathā tamshikhui kahai, experience leikahai, or awui expertise hi kathāda ngateikhangkahai, awui remarkable achievements kathā leila, kathā leikhala chila kha theingai, recruitment process haophok haira da khui. Kala chonthang, aya, maida advertisement akha nashiwui worship wui ojā darkar sāda lei da chiwuili kakhui chilaga, very interesting part, arui ithumwui apam hiva, ojābingwui hi starting kathā, worship kathāli, yes, experience athura leikha kachungkha chi hi, pay scale li chunglāk kahai masāmana kha nashiwui advertisement li khemli starting pay hi 20,000 na ngasāda lei, which is a huge thing. Ithumwui apam hili it's a huge amount. Chieina thāda hi salary wui structure chila kathāda sāda khalei do, kala faculty bingwui maramli athum kachikathā ojā hailei do kaji hi Kuira Sothingna atam kha khuimilu cho. Rimeithuida, rimeithuida, ishiwui salary offer sāda khalei 20,000, that is not a huge amount for a teacher. Right, right. Ojāwui vang chi amount kahak maninglākmana. Ojā, doctor khamathā shokra jiakha ojāna khuishokra. Engineer khamathā shokra jiakha ojāna khuishokra. Chieina, rimeithuida chiva i kahāng thāla, ishina kateokhamangla ishina offer sākashap china. Kha ojāwui tolop chi chunghai chiva i mahāngsanghaimana. Okay. Ojā akhawui worth chi maninglākmana. Khaniyali ishi ojā kachikathā ojā khuirakhala da ishina khangahān tharan hi, mai ishi Tangkhulnao hi lairik them tarākha lei, iwui theikhuili. Worth sānahai tarākha lei, potential leilāk kahai mi tarākha lei. Ojā hi open call sāhaira, kala yanglaga mathāmeithui kajipa. Ya, hi arui ishiwui mi, ashiwui mi makhailuila. Open interview call sāhaira. Rākibing apply sākibing sāserranu. Kala katamnaobingli mili semki kaji sāhaoda. Ot khangatei semki kaji maningthuda mi masāli semki kaji sāhaoda. Chiwui kharā chiwui alungli mathāmeithui kajipa chi khuisa da decide sāhaira. Okay. Kala ina ningkachāng ojā jiakha quality khalei ojā. Concept clear sālāk eina tamkakhui ojā. Chikathā mi samphangsa chiakha ishi Tangkhul katonga vang shokna sāda khui. Right. Aruina next question hi principal li ngahānngaluishitda leiya. Mathālāk eina hi admission wui process wui maramli. Ara zingkum masākhuida aruihon eina prepare sāmanaira da shitsanga. Chieina ishi Tangkhulnaobingna mathālāk eina admission fees, school fees kathā hi theingailāka, kathā khalei chi afford sākashap masākashap athishurda ithumwui chi athishur prepare sāpaimei khavai. Chieina admission process hi kathāda sāra do, katamnao hi kathāda khuisangra, kala school fees admissions kathāwui amount kathāla finalize sākahai leida, arui hāngmi kapai kathāla leikhala, hāngkha hāngmilu dala ngahānngaida lei. Admission wui process hi hithāda sāra, class 6, 7, 8, 9, class 1 to 9. Right, okay, okay. Class 1 to 9. 9 eina tangda haira zingkum ya. Class 6 to 9 hi scholarship, merit cum plus, cum to the admission test, ishi prepare sāserhaira hi. Okay. Akhama kathāva thāda khikha sāhaolapaiya. Li sālaga hi test li rāzanglaga class wui, class 6 to 9 ko hiwui hi. Okay. Hili rāzanglaga first kakhuipali admission plus school fee kum akhawui free. Second rank kakhuipa chili kum akhawui school fee free. Third pa chili kachāng tharuk school fee free da ya. Okay. The other side li admission hi 3,900. 3,900 sāra kala school fees hina Arui 6 to 9 wuila admission chi chika katongawui da 3,000. Admission hina, admission test, arui scholarship test hi, hi 6 to 9 ne. Okay, okay, kha, okay. Admission la school fees la 1 to 9 hi thāda ngaraichāra ishiva. Okay. Mai. Ojāla class 1 eina thuilaga 9 ojā chila tolop ngaraichāda mi fira. Okay, yang kala, okay. Admission la school fees la ngaraichāra. School fees hi 1,000 per month hi. 1,000 per month hili, ngashunli school break khalei atam hili school na chā kala snacks, light refreshment mira. Thāda shimwui eina ithum hi makahāngla masāpai ya. Kaikhava afford sākashap family tarākha leidalei. Right. La kaikhava thangthangwui kharing kharap thāda chotlāk eina hotnālaga kharingla leidalei. Naongarāla khimai na si. Laga school li vāra, akhapava leihaokida chocolate lupā shākhang thao khuirāra thāra. Akhapana khikha mashaila thāda. Vāyang pam chi chang. Chithāla maningsampra, uniformity sālāk eina, shimwui eina khipālikha tiffin la makhuirāngasampra. School li, school na thāda ithumwui light refreshment hi, break atam chili ngarānmira. Okay. Chiwui charge la zanglaga kachāng akhali 1,000 per month kajina. Okay. Kala school chili dukan la maleimimara. Atheila makhuirāpaimara, dukan chili maloshaipaimara, thāda school li china light refreshment ngarānmira. Chivang 1,000 khuikahaina school fees yang. Okay. Kala admission 3,900. Kala class 6 to 9 hi hiwui test format hi ithumna semserhaira, semhaira da phaninga, aram ngazinla, khamala hiva flex kathālila. Okay. Print sālaga upload sāserhaora. Okay. Chithāda leidalei. Okay. Kala class 1 to 5 pa hinava, hiwui khikha test hi maleithuda, hiwui process hi hilāka da khikha masāranga kha hi akhamawui lungliva shokhaora. Kala, okay, hiva merit basis eina thāda khuisangsa kajiwui khikha chikha process sāmahungda lei yang. Athumwui exam, thuikahai exam chi merit basis eina thāda khuisa kajiwui process sāmahungda lei. Chi detail chi akhamava shokmihaolapai da. Okay, okay. Interesting sālākda lei. Arui scholarship test rano, admission rano hi 2023 li sāni ka 2024 January kathā vākpali vākhavai sālei do? Scholarship kala admission test hi December wui 11. Okay. Chili masāra kha 12. Okay. Thāda 11, 12 li sālākhaora. Okay, okay. Then national date 11, 12 hi theikhuili exam kumruk sāra sālapai. Okay. Chili teokha, chiwui khikhala format la semserlaga ishina chiwui advertisement la. Okay. Shokra sāra. Mai, thāda, okay, chiwui lungli shokhaora. Okay. Media li upload la sāmipamhaora. Okay, fine, looking forward. Arui Kura Sothingli, khanao sāda akha, arui worshim kathar akha shokra da khalei hi mi kachungkha matheiranga, kala social media lila arui teachers recruitment chieina first kathei thāda shāda lei. Aja hina visual eina talk show hi through eina first ngasākida thāda theilei chieina, public wui eina, matailāk eina avā avā naongarābing hiwui eina expectation hi kathāda leili do, kala athumli, nawui worshim hili kathā ngasakngai do, kathāda rāngasakngaili, expectation hi katheingai lei yaruiwui. Okay, avāvabing kala yaruibingna expect sāpaiki jiakhava. Yes. Ithumwui ngalei hili mathematics sākei, kala science sākei, chiwui kuingatok chi. Chipa chi ithum sāshimānpai pamnaora. Kala chi expect sāpai. Okay. Mathematics li masakrimra kho. Science li masakrimra kho. Kala kakhaneli important sāmeithuida kha kaphaning hi, ina phaningkakhui hi. Yes, school lampungda vāka. Ngathorla tuition khuili. Right. Ngazinla tuition khuili. Thākha what is the uses of going to school? Darkar masāmana. Chieina avāvana expect sāpaiki jiva. Yes, ishi school li katambing, ishi school wui katamnaobing chaosei. Yeah, katamnaobing hi tuition hi darkar masāmara jiva jiva. I avāvabingli aruina expect sāngasakngaira yo. Okay, okay. Yes, ithumna kashap mathāmeithui kaji teaching chi school li mira. Ina avāvabingli hi expect leingasakngai. Okay. Okay. Ningshire, arui ishi ithumwui chānphai kasā manga eina nashiwui worshim kathar, Simple Solution School kajiwui maramli ithum kachungkha theikhui samphanghaira. Arui ina khangahān chiwui alung chili, mapaina kaji, maungpaina kaji, or nanina machānsangngai leiakhava, chi closing remarks sāda nanina atam kha khuimipaira. Or yaruili, matailāk eina avāva ngarā katamnaobingli address sāngai leiakhava, atam kha khuimipaira nanina, ronronda. Nawui eina, Reos principal wui eina. School lingkakida khalei hi atang kahāng thāda shimkhur hina, ini chinaonina machuklaga, ini focus katonga, energy katonga hi national kasemli focus sālaga khikha sāsei da school hi lingkakhavai sāna. Hi school hi iwui naoli ra, Sacred Heart li chānsāda vāsanghai, iwui naoli KTL li vāsang, iwui naoli Xavier li, iwui naoli akhali da, Maringli thāda vāsanghailaga inina school iniwui lingkaki kaji maningla. School lingka hili iwui naona zangra. Inina semki kaji, school hina semki kaji hi iwui naona semki kaji. Onkhamana school li rātamki kaji mi kachivawui naoli semmira. Kala atang la ritla mention sāhaira, period thangkhali phangā mang khuira. Phangā khuira. Chili ngunglāk eina mathālāk eina tammihailaga, ana chi phaptāhaiakha, ngathor ngazin tuition vākhavai madarkar mara. Tamkhami pa chi concept chi or topic chi mathālāk eina phaptālāk eina tammihaiakha chang. Kala actively participate sālaga, interaction sālaga, tamkhuiakha tamlāk pa chi tuition khavai madarkar mara. Chieina school hili katamnao semkida khalei hi iwui naona zangda, ithum Tangkhulnao khanuithotbingli mathālāk eina platform hi milāksei kaji hi pongaida lei, katongawui katom khamila, yaruiwui katom khamila darkar sāda lei. School hili Ukhrulli school khamathāla chungmeida shokmi ja, phāna ruwa. Churachandpurli compare sāyangakha ishi hi, arui ashi khonzar haida teokha thāda khi sāhaida china. Churachandpur eina Manipur hi, ishi Ukhrul hi, ishi Tangkhul eina Churachandpur hi mangatampai tharange thāda. Step athumna mangā rimeida khuikahai yang. Athum SSC wui coaching center eina tangda Churachandpurli mathālāk eina laga chiwui eina mathālāk eina shokli de. Medical college la leihaira. Bank la branch shatkada khalei de. Churachandpur yang private bank la lei, arui HDFC wui la lei jithai. Da infrastructure na karno cha ka advance sālāk eina vāhai de. Ithum matric pass sākhaleoda nearest exam thāra jilala Imphal li ngasāmda. Guwahati li ngasāmka tuition khuikhavai yang. Medical tamra jiji Ukhrulli tuition khuikhavai kali leida lei. Maleimana wo. Hili pass, 10 pass sākhaleoda Imphal li tālaga, Massey li ne, Comet li ne, Enlighten li ne, khamathā chili vāsālaga, vāsāhao. Da ithumwui miva kathem thangkhamei, Varivarana somida kathem thangkhamei, brilliant sālāk kahai katamnao tarākha lei ji. Kha hili ithumwui chiwui, athumli semkhavaiwui hi ithum katonga zangkha semki kaji. Hi pa hi yang. Ishi school mang maningla Ukhrulli leida private school ranu, government school ranu, CSO ranu, yarui zangzanglaga semlaga ithumla thāda national chi mathālāk eina education mihaoni ja, Ana any field li zangrala, thālāk eina compete sāshapra, vāshapra, nganingshapra kajiwui. Chi kazang khalei vang school hi ningkasā da kasāna. Okay. Chieina yarui katongana, katon khami kaji hi, kala seihā sāngachon khami kaji hi ya, ningchāngda lei. Okay. Okay, ningshira, Khuira Starlight Kashungli, arui khanao sāda, Khuira Sothingna nawui closing remark, arui sir na hāngkahai thāda kha atam khuimipaira. Ishi Tangkhulnao katongali, ina hāngchiphungngai message akha khani leida lei. Ishina hi hānghaowa da. Ya, kala iwui shimkhurna da. Lairik katamliva mai mayangmilu pa hi i request sāda lei. Iwui shimkhurna da, iya, ina school ningkaida iwui mai yangda marātammilu. Hiva naongarāwui mirinna, mirinli mai mayangrokpailuimana. Yanglaga mathāmeithui chi quality leilāk kahai school chili vātamlu, ila ringphai. Akhali ranu, akhali ranu chipai tamsāngai. Kala iwui dream, iwui kakahao chiakha, ya, IIT hi Tangkhulnao ithumwui sharukla zanglāka yang da kakahaolāka, tarākha mazangrarthura. Ya, AIIMS Delhi hi Tangkhulnao ithum vangla zanglāka yang da phaninga, mazangrarthura. Ya, IAS hi kum chida Tangkhulnaowui, Tangkhulnaowui akhamangla mashokpaithula da, ya, shoksi chi ringphānāra dream sāi, mashokrarthura. Iwui IIMS, India li phaolāk kahai khila management institute yang, chili ya Tangkhulnao kachungla zangsi chi yang, ithumwui sharukla zanglāka, mai akha khani zanga. Kha kachungkha mazangrarthura. Ya, da phaninglaga, thangkha, iwui kaphaning hi, iwui dream hi ungshung sāsi chiva yang. Lairik kathem them shoklaga, lairik themmeithui chipa chi, ya, Bible vātamlaga, theology vātam kaji kayā ringphāra. Kala arui khila Catholic sākha Father vātamkhuihaosi chi kayā ringphāra. Kala IAS shoksi chi kayā ringphāra. Engineer IT tamkhuisi kayā ringphāra. Kala management IIMS tamkhuisi kayā ringphāra. Medical hi JNIMS, RIMS himangli maningla AIIMS Delhi tamkhuisi kayā ringphāra. Kala entrepreneur kahak shoksi chi kayā ringphāra. Farmer chiakha iramli lui khavā pa chi maningla farmer kahak shoksi kayā ringphāra. Chi dream sāya, wish sāya, kala katonga hi basic foundation va ya quality education li leihaoka da khuiya. Chithāhaokida, ya quality education hi sākhavai panglāk eina machuklaga sāda lei kho, yarui katongawui suggestion chi milu, ina kashap eina khuilaga ishi apply sākhavaila sākahai khamathāthābing chi hāngngailaga. Ithum Tangkhul malingmeiranu chi hāngngai. Okay, okay. Ningshira, Simple Solution School wui proprietor, co-owner nani khanina aja iwui talk show hili rālaga naniwui worshipwui maramli kachungkha chitheira. Salient features bing, aims and objective, vision mathāna leidalei. Kala nanina matailāk eina, shimkhur akhana Tangkhulwui vang da phaningmilaga, Tangkhulwui burden hi khuimida khalei theikha kachungkha inspire sādalei. Ningshi nanina ot mangā sāvākida khalei hi athei matheimeiranu, katamnao khamathā, quality khalei education institution akha ngasāda, khamathā themthangmeilāk kahai, successful sālāk kahaiya katamnao shokranu kaji chi wish sāngaiya. Yaruinala ithumla katommi kashap, katommi kapai apong katongkhawui eina katommiranu kala nanina envision sāda khalei, nanina zingkum hiyākhali da target sālaga hithāda semserhaida khalei chi ungshung vāshungmeiranu, mataimeikharda achieve sāranu kaji chi wish sādalei. Ningshina. Arui episode hili ngarummi kahai nathum saikoralila ningshira. Aja ithumna Simple Solution School wui maramli teomeikha theikhui shākhui samphanghaira. Kachikathāna worship hiwui maramli chungmei theingaikha, kala hili tamngasakngai tamngaida khalei leikhava, reach out sāmilu. Ishina video hiwui description hili contact information la sangmira. Reach out sāmilaga nathumwui doubts leida, confusion leida clarify sāngai leiakha, ani khanila personally samphanglagala khararchan sālagala sākhuilu. Ithum khanao sāda ina thāda message akha milaga kupsangkhavai sāsa. Ithum apam hili athang kachungkha discuss sāhaira, quality leilāk kahaiya education institutions hi darkar sāya. Institutions bing hina education mida khalei sāhaokida, institutions bing hili ithum yaruibingna mathākhamei katong phungwui chi mise. Ithum naongarā chi hovaiakha chili kuphaira machi asā avāngarābingla nawui naongarāwui progress chi check sāse. Ojābingli, principals bingli, iwui naongarā kathāda leido kaji hila up to date khuilaga naongarābingli mathālāk eina thang kachida yangsangmise. School fees chungnai, admission chungnai kaji complain li ithum masāse. Maram pava nawui nao chili tammida khaleina mi shokkhavai, successful sākhavai vang chi chi. Yes, worth sālāk kahaiya school fees, admissions pay sālang sāranu, kala worshimwui principals bing, proprietors bingla ithum katamnaobingli saklāk eina khuida leida shānkhui, saklāk eina khuichingranu, khuimichingranu, ojābingwui deserve kasā chila athumna mida, ojābingla naongarābingli, athang Kuira Sothingna hāngkahai thāda, naongarābing hili chang mayangnaovaipaimane, naongarābingwui mirin semda khaleina worshimli, chieina ojā zangzangda, avā avā kala school proprietors bing zangzangakha ithumwui naongarā hi semse, ithumwui yur hi themthangmeise, makangmeise, reisangse jiakhava ithum naongarā hi semmi jine. Naongarā hi kali semleikhala jiakha worshimli semda khaleine. Chiwui vang eina ithumwui utmost cooperation, utmost ithumwui service hi worshimli mise kaji hi khanaowa sāda message hi mikhangaine. Nathum saikorali kachungkha ningshihaire. Next episode li ithum saikora samphangserluishitse.